Ti rungu rwa mwaburi wa Meru Future Organization ni bameneretie makirika ya wagagia na wamba bwa ndithia jaria jatiite antu kathumba batete uturo. Atongeria baba baugite nontu bwa kwithikira mono kwona micii itina maitia ikithikendwa bo bata uturo na thirikari itikwaria. Duncan Mwathi na riboti ii. Atongori ba mbeu mbithi aga kaunti ya Meru rungu rwa mwavuri wa Meru Future Organization ibaibumiritie na kumeneria wagi bwa ukaria nteere mwanya mwanya cia Meru, ara ntugu gwa ntugu maitha bakumira akari na kubauraga utheri. Batu twi ana babaithi baria bethira be ndene ya university, na twakarire nthi, twona ndene ya Meru ii yetu kwina mantu jatikwendelea bwea, twona antu bakurira, Tiania ikurira, Igembe rikurira. We are here because of rampant banditry attacks on people's deaths and the cattle raiding happening in this region. Ayuthi baba baugite enough is enough na bari tayari kurugama kanyani gaku kuthetera Mumiru nontu atongoria baria batarirwe ibamami toro na nkuruki kuuga bari tayari kwiruta kiri thirikari na kurutaniria wira na atongoria baria bari tayari gukaria Mumiru. Tukwenda kwira thirikari uu, Kethira batitutethia, baatwi turenda kuritaniria ngui na bara bakaroma baatwi. Bakirikiri barombete Amiru kwigua bari na ngwataniro kiri ithurano biijite bia mwanka wa 2027, na nkuruki kuthumbia atongoria mwanya mwanya kaunti ya Meru, ara bakuugi babetigirie na kura ciao lakini bationete matunda. Ndenda kuuga utwambiritie ngavana Mutuma, utibwa murimo uyu antu baba kworowa na ara Tiania na Igembe, nontu antu bau ti benu, antu bara ti banyukwe, Ti babau na ti atano acia. Ti uma? Aya, twigie Gathuri Murungi, uti murimo umea kwibua. Riria antu betu bokua, ng'ombe cio icietire, ka bakumaskinika bonthe batibe maskini. Twi antu ba Igembe, Igembe South. Twerirwe ati batwi, ontu twi antu ba Meru na twina kindi ki na thirikari nira nene, kaite ututethia. Igembe rietu, rui ibwaiyire, John Paul, Mheshimiwa John Paul, rui rwetu ibwaiyire buraikia Tharaka. Watu wetu wameuawa, ng'ombe zimeibiwa, and for now, uti kintu kinya kiriku kiumba kuria our people. Thirikari ii itikwenda utu value, ni itutwianiritie, na kwatuika baatwi betwa no antu batikubua. Nkiripotera Weru TV gicigo mbunge kia Igembe Central, mbitagwa Duncan Mwathi.